Governu kontinua esplora kampu ki'ik sira ne'ebé besik Bayu-Undan, hodi hein Greater Sunrise. Hafoin partisipa reuniaun Konsellu Ministru ne'ebé hala'o iha sesta ne'e, jornalista GMN konfirma ho Ministru Petróleu no Rekursu Minerais kona-ba produsaun iha kampu Bayu-Undan. Governante ne'e hatán hodi hateten produsaun iha Bayu-Undan kontinua iha rendimentu maibé hahú menus. Tanba ne'e daudaun ne'e governu koordena ho empreza sira atu esplora kampu ki'ik sira ne'ebé besik Bayu-Undan hodi fó nafatin rendimentu mai Timor-Leste. Bayu-Undan, ita hatene iha faze ida ikus nian ba ninia produsaun, em termos de barris, uitoan loos, maibé sei kontinua hatama rendimentu, tinan kotuk hatama to'o 70, 80 milhões, tinan ne'e previzaun mós aserka hanesan ne'e. Tinan oin, ami sei ko'alia oinsá maka forma de foun atu dezenvolve Bayu-Undan nian ne'e para atu estende nia moris, katak nia vida produsaun nian, no mós bele fasilita dezenvolvimentu kampu ki'ik ruma iha besik-besik ne'ebá, hodi ikus mai, ita bele kontinua iha rendimentu sira ba ita-nia estadu, husi Bayu-Undan no mós kampu ki'ik-ki'ik sira iha ne'ebá. Hanesan ohin ha'u temi, Bayu-Undan ita hakarak atu kontinua nafatin, kontinua nia prodús nafatin, ami haree tiha ona katak rezerva balu sei iha ne'ebá, sei kontinua. Ami sei haree hela esforsu ko'alia ho mós kompañia sira ne'ebé maka halo hela esplorasaun iha área sira besik-besik, inklui kampu ki'ik, kampu natoon ida naran Chaditz, Sunda Gas nian, ne'ebé sei dada nia mai halo prosesamentu iha Bayu-Undan, depois maka dada nia mai Natarbora hodi dezenvolve planta LNG iha Natarbora. Projetu ida-ne'e iha diskusaun laran hela i ami fiar katak ida-ne'e bele avansa iha tempu badak sira oin mai. Nune'e mós jornalista kontinua husu kona-ba progresu dezenvolvimentu kampu Greater Sunrise, governante ne'e esplika, diskusaun entre ekipa tékniku sira kontinua la'o. Negosiasaun la'o hela, husi parte ekipa tékniku sira sei kontinua nafatin negosia, maibé imi hatene katak Austrália agora daudaun, besik daudaun kona tama ba eleisaun, siklu eleisaun sira-nian. Nune'e sira ita bele konsidera sira iha ona faze ida ne'ebé bolu dehan caretaker. Seidauk loloos, maibé sira iha tipu de ambiente caretaker ne'e sira komesa uza daudaun ona, hodi nune'e sira husu para desizaun estratéjiku sira ne'ebé mak nesesáriu karik, ne'e sira sei labele halo la iha faze agora, to'o depois orsida formasaun governu foun sira-nian iha juñu ka jullu sira. Iha sorumutu Konsellu Ministru sesta ne'e mós, governu autoriza despeza ne'ebé relasiona ho programa ba implementasaun projetu Tasi Mane iha Kosta Súl, ho montante dolar amerikanu 40.500. Adérito Ximenes, Emerenciana Martins, GMN.